carissime. Apparit benignitas et cum humanitas salvatoris nostri Dei. Non ex operibus justitiae quae fecimus nos, sed secundum misericordiam salvo nos feci. E lava cro regenerazione et rinnovazione Spiritus Sancti. Quae me pudit in nos abunde per Iesum Christum salvatore nostro. Ut justificati gratiam suos heredesimus secundum spem vitae eternae. In Christo Iesu Domino nostro. Sancti Evangelii secondo Luca. Minimillo tempore pastores loque bantur ad invicem transeamus utque ad Bethlehem. Et videamus quod verbum quod factum est, quod Dominus ostendit nobis. Et venerum festin antes, et in venerum Mariam et Iosef, et infantem. Positum in presepio. Videntes autem cognoverum de verbo, quod ictum erat illis de puero. Audierunt mirati sunt, ed ecisque dicta erant a pastoribus ad ipso. Maria autem conservabat omnia verba hec conferens in corde su. Pastores glorificantes et laudantes Deum in omnibus, quae audierant et viderant